Ipe balik lagi ke rumah neneknya? Ya emang kepengenan dia ke rumah nyainya. Emang dia pengen apaan? Ya pengen tinggal di rumah nyainya, Ti. Lah emang kalau di rumah nyainya, emang dia kenapa? Lu nyainya mah enak dia, mau makan dia tinggal nyendok, mau jajan dia tinggal minta. Lagi ribet banget gua kalau di sini dia no babanya no mau jodoh-jodohin dulu no masih tonggeret, sebel banget gua ngapa tahu. Lah kalau di rumah empuk? Ya di rumah juga sama, Ti, enak. Ya mau makan dia tinggal masak, mau jajannya tinggal ngutang. Ayo. Pak. Sini, sini, sini. Apa? Emang empuk bukan yang sono? Lu sih ajak ngomong mulu. Ayo. Assalamualaikum juragan. Waalaikumsalam. Oma lagi seneng amat. Buset. Nangis. Nangis? Nangis kenapa juragan? Yo, sedih. Sedih kenapa juragan? Ya lah lo. Awamat. Yo, atuh lu nanya melulu lu. Kurang hormat amat lu sama gua. Hormat juragan, hormat, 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 hormat. Buset. Yo, Roy. Atuh kurang hormat begitu, emang naikin bendera begitu. Katanya suruh hormat, ini sudah hormat, salah lagi aja. Gimana juragan? Ye, Roy. Atuh lu sama gua kan tuan lu, atuh lu hormat cium tangan sama gua. Oh, gitu ya juragan. Mengapa sedih lagi juragan? Hidup mah jangan dibawa sedih juragan. Iya, iya, udah ada yang ngatur juragan ya, dilepasin aja ya. Iya, iya, iya. Juragan, ngomong-ngomong si Pe kemana ya? Itu dia masalahnya, Je. Atau sekarang si Pe udah tinggal di rumah neneknya lagi. Bujung Musrak? Bener juragan? Iya. Aduh. Aduh. Mana belum ketemu Ipe saya ini. Masa udah pergi aja Ipe? Ji, Roy, hidup aja tangisin. Je, udah ada yang ngatur. Aduh. Bucet. Ya, atuh lu PA amat lu jadi anak muda. Punah, Roy. Pakai ngalangin gua di sini lagi. Aduh. Gasar PA. Ti, ntar kalau misalkan lu tinggal di rumah gua, jangan centil-centil lu ya. Gua emang centil sih, itu mah pendiam. Kata mantan-mantan gua mah, gua paling kalem, Ti. Apalagi kalau lagi tidur. Lah, buktinya waktu itu temen Siti main, empuk goyang-goyang mulu. Itu mah gua keremian, Ti. Pantat gua ngerenyem banget gatelnya. Udah kelapa mulu sih. Udah, ah, gua mau setoran dulu. Ngebang. Ke empang. Setoran duit sih ke empang. Gua mau berak, Ti. Lah, lu ngapa jadi longor amat sih? Nanya mulu. Udahlah. Udah di ujung ini. Blet. Kalau gua kerjaannya berak mulu. Aduh, aduh, aduh. Ipe, Ipe, Ipe. Gua belum ketemu aja udah pergi. Aduh, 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 aduh. Percuma gua kalau ganteng, kalau gua ketemu Ipe mah. Aduh. Be, nasi kok begini amat ini, Be ya. Malu makan aja lagi lu mah. Aduh. Ipe, Ipe dah. Kalau buang sapu tangan jangan sembarangan dong, bekas ingus lagi, ih jorok. Cewek, siapa itu ya? Cakep banget lagi kayaknya. Sapu tangan gue dibuang. Tapi cakep banget, apa itu bocah cewek cakep amat itu. Gue ikutin ah. Dari kemana tuh cewek ah? Wah, cakep banget lagi. Aduh. Pokoknya sampai kalau Bang Sapu gue cari terus pokoknya dah. Aduh, ke kanan kali ini. Aduh. Ya, apa kayak keluar lagi nih ya? Ya ilah, ngapa jadi mencret sih gue ini ya? Aduh, mules banget lagi. Kemana tuh cewek larinya ya? Udah hilang aja cepet banget. Aduh, mau capek banget lagi gua. Aduh. Kayak botoka ini ya. Di mana ya? Aduh, mana-mana babot bentak lagi. Ah, bodoh ah. Mau mencari cewek lagi tah. Tadi tuh. Deh lu. Gara-gara topeng ini semuanya juga. Ya, atau si Pe sekarang udah ngikutin nyainya lagi di sono di kampung. Ya, tuh gue mau dijodohin dia sama si Roy. Tompel. Ya lu. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ji, main ti? Enggak, Bang. Ya enggak, lu atau ada di mari. Itu mau tinggal di sini. Ya, lu mau tinggal di mari? Ya, mengapa? Kagak boleh. Ya boleh, atau siapa yang larang atau biar tinggal di mari. Tapi ngomong-ngomong bu apaan nih, Po? Po bawa setorannya ke rumah. Ya, ini setoran gua nempel. Gua masuk dulu ya, Tia. Ya. Atau setoran apaan, Mang? Tai, Bang. Buset, atau pantesin gua bertai di sini. Berarti dia itu gua tai. Tai. Ngikutin gua aja kayaknya baunya nih ya. Aduh. Bener bau buat bentek tai nih. Tapi tai kambing bukan ya? Emang tai orang sini. Bedanya baunya beda ini. Lu. Aduh. Sendal gua kali ada tai kali ini ya. Kagak ada. Wangi ini mah. Buset, wangi. Tapi tai nyerbang aja baunya ini. Waduh. Ih, Siti, udah lu ke dalam, bikinin abang kopi. Iya lah, baru datang udah disusu. Yaudah Bang, tunggu. Ya udah ya. Udah, ini gua ngebel si Roy nih. Gua jodohin nih sama si Siti. Air. Telepon. Ah, juragan ini. Apa ya? Halo juragan. Apaan ke rumah? Ada apaan? Mau ngenalin adanya si Tompel. Oh enggak ah. Yaudah dah, ntar tunggu ya. Ya oke, sip. Gue mau kenal sama adanya Tompel. Emponya aja berantakan, begitu parah banget mukanya, apalagi adenya. Buset. Parah ini mah. Tapi mending gue lihat dulu kali ya, gue coba dulu gue lihat gitu kali. Kali aja bener-bener cakep emponya, adenya. Ih, dulu dah. Ada apa juragan nyuruh saya kemari? Buset, Roy. Lu pakai apa ini? Bener-bener nih. Pakai apa juragan? Saya nggak pakai apa-apa. Juragan. Iya, Roy. Iya, ngomong-ngomong. Iya kan si Po udah nggak ada di mari. Iya, terus? Ya, atur mau nggak gue jodohin sama di ipar gua, ada di Tompel. Mohon maaf juragan, saya nggak mau. Emponya aja tahun jelek begitu, apalagi adenya. Juragan coba. Aduh. Ini kopinya. Masih Tia. Siapa juragan cakep banget? Jo, atuh tadi itu yang gue bilangin. Ada si Tompel. Cakep amat. Kalau itu kita mau juragan. Nggak kayak si Tompel, mesti jelek banget. Apa Kagak, orang lagi ngomong sama juragan. Ngapain lu kesini lu? Ini saya suruh kemarin sama juragan. Set, bawa tai lu, Jit Bray. Ya ini. Kayak tai lu, Pel. Lah iya ini. Jangan-jangan lu megang punan yang gue peperin tai lu ya? Aduh, sial banget dah kalau ketemu sama Tompel. Bener pokoknya kalau ketemu si Tompel pasti bener sial lah kalau gini dah. Aduh, ampun dah. Enak aja lu. Emang gue bawa sial apa? Gua tampar lu. Nggak kenapa? Yo, Tompel, aku ngapa gue gampar? Keliwatan, Bang. Ini dianya nih. Gara-gara lu si Roy. Oh, nggak kena. Udah, bukan berapa kalau begini kabur gua.